Balti-Saksa aadlisuguvõsale panid aluse kaksikutest vennad Gerhard ja Karl von Kügelgen, kui 18. sajandi lõpus oma elu Eestiga sidusid. Vennad olid hinnatud kunstnikud, näiteks kui poleks Karl von Kügelgeni maastikumaale, ei oleks meil ka tolle aja vaateid Tallinnale. Karl von Kügelgen, tema ostis siis perekonnaga väikse mõisa Tallinna, noh, siis Tallinna lähistel, praegu siis Tõnismäel ja tegeles maastikumaaliga ja need maalid olid tellitud või ostatud keiser Nikolai esimese poolt ja asusid Kadrioru lossis. Taamal me näeme suurejoonelis vanalinna objekti ja maali esiplaanil on olustikumlisemad seenid. Andekaid kunstnike tuli Kügelgenide suguvusast järjepanu veel vähemalt kolm põlvkonda, aga oli ka ajakirjanike, leiutajaid ja arste. Seevaldi haiglas, mis asutati 1903, esimene peaarst oli Ernst von Kügelgen. Nende mõlema kunstnikudega järel tuli, kes meil on tuntud. Ja ta oli peaarst ja tema juures, tema alluvuses töötas veel kaks Kügelgeni. Ühe nimi oli Leo ja teine oli Erich. Ja Erich on meil tuntud rohkem kui kunstiajaloolane, aga ta oli ka psühiaater. Täna elavad Kügelgenid üle maailma laiali. Oimusuguvõsa elust Eestis saab lugedes Wilhelm von Kügelgeni raamatut Vana mehe noorusmälestused, mis on nüüd ka eesti keelde tõlgitud. Näitus Mikkeli muuseumis jääb avatuks septembri lõpuni.